अखोई All Manipur Muslim Organizations Coordinating Committee amukok na sinjaraga lupsiga loina na chanmi nazari ba khoi constituent body sing amadi tongan ba state level gi civil society organization sing loina na khoi gi pangan sing gi tongan ba khungang sing da lairi ba club organization sing gi mihut sing academician sing tongan ba bureaucrat sing aduga tongan ba sinpham da laibiri ba adu mioi kaya yauna chawrak na ngasi mioi chani mukna representative sing haiba tare mioi chani mukna akai from Sida Pullaga, a public discourse, some Kaktoje, high river discourse, Sida, Maruan and Asimak, Manipurda, Lairiba, ethnic Amasung, political, Gitangdu, Leta, the Pibam Sigi Matanga, Yamna Kupna Kaneki, Akoi Manipurda, Tuiba, Kangluk Kiweba, Irangase, Masi, Atuba Matamda, Santi Yoiba, Sana Sinaba, Masung, Tangdu Letaba, Adugumba, Maushagi, Pibamadu the Hanjalanaba. Bharat Laingakna Sapsaba Thawak Lokat Pinanaba, according as he from the Warep Lowy Bharat Laingakna Manipura Santi Tamge Harakati Yamna Tienba Matamgi Manunda Santi Tambangami Adubo Asuk Shangaba Pauba Manipura Santi Lainanaba Sapsaba Paikat Payaba Tawak Bharat Laingakna Paikat Tabase Masi Manipur Pangan Kunaina Bharat Laingakna Manipuri sing the Ying Ying Sikidamak Akoyamna Pindaba Paubaga Loinana Bharat Laingaki Sigumba Tausil Lese Masia Koyaning Daba Adumba Wafam Nasi Mifamna Akoy Jet Pomonda Koy Pirep Lobaga Loinana Akoy Sigumba Adumba Wafam Sing Haibadi Bharat Laingakna Manipurda Tuba Tamda Santi Pinanaba Loinana Mausha the Gaki Lajarak Manipuri Apun Basaktam Karigumba Hiram Amafaw the Kahan Nava Pirep Lodanaba Michigan Matanga Aiba Cherol Hanana Piduna Kangan Jibasu Lakre the Makatana Akoi Yam Achetpa Akoi Pangan Singi Pirep Ama Barat Langak the Kangan Nava Akoi Nasigami from the Lepney Masiga Loinana Akoi Antarzati Takta Manipuri Singi Asengba Puari Amasung Manipuri Singi Namayok Nariba Samasya Sing Akoy national interest Singnarakpa problem sing Bharat Laingakna Manipur bu Makoygi external policy gi tekchak pinana ba Kanglup oina season-nariba Bali gi hameng oina season-nariba thawong thawsin singse masi malem gi tongan ba forum singda khoi khanghan nanaba Madugi Taudang Dusu, Pantona Navaka, Sigi Mifamna Lebney Aduga Loina na Akoi Handaki Togiba Kangluki Oiba Irang Asida Akoi Pangan Kunaina Maruena Tampakta Leminariba Ichilina Oiba Furuf Koi Maitei Singi Adumba Awaba Amasung Nuaitaba Sentiment Sing Aduda Akoi Amata Oiba Wakalona do Akoi Tamjabaga Loinana Maitei Purupna Sentiment Oigadaba Nungai Roidaba Aduguma Tabaksing Akoi Pangan Singi Maratagi Kanagumbana Madu Tauramba Taragadi Adumba Mui Singado Madu Akoi Makoina Tauriba Tabaksingado Pangan Kunaiga Karigumba Hiram Ama Fawada Akoi Mari Lainaroi Pangan Kunaina Karigumba Ama Fawada Madugi Daita Lowroy Aduguma Mui Singduna Masa na daita pugadabani haba pamse koi hanadagi so phongdo aga laksabani aduga ngasigi mifam asigi miyam na phongdong na khiba amasung thamkhiba takhiba warep ki matungina sumasi wafamse media gi thongda amukana thamjari aduga loinana laiminari ba maistei chil nausingna mamangda adumba thodok pathok pacha masu kayada akoi Kanglup Anigi Marakta Bhap Tanadaba situation Laktana Nabagi Damaktani Haiduna Koi CSO Singda Pau Kangan Biraktuna with Pamin Raga Dumba Aran Batabak Torapa Missing Yau Bataragas Wakal Tamin Nabagi Tabak Adum Toraga Lakiba Adumaina Adumadu Wakoina Tagasabaga Loinana Adumaina Makata Nasu Karigumba Kanagumba Lamhenba Tuhenba Karigumba Yaramba Taragaso Madu Akoi Pangan Kunaina Makoi Singa to the Karigumba Hiram Ama Fawada Akoina Sogot Pan Natraga Kankatpagi Wafam Leroy, Makoi Singa Dugi Matata, the Wayaba Tabaksing,
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ CSOꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯛꯁ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯤꯂꯦꯖꯀꯤ ꯚꯂꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯐꯝꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯦꯋꯥꯔꯅꯦꯁ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ